Kedam tang chakhong ni phai kora phorni dipuk labalong ASDC Youth Front tu ben lokecher lehin hemprek ben chenglo kaduk be son throksi akemang phuthak prabjin ben kapechunja phan kachesong asai kedeng pon. Autonomous State Demand Committee Youth Front pen kachapatir pipon bangso kachesong along prabjin pen Assam University Dipu campus bang full-fledged nang pinangji. Kiramtang Faruk sirkep kebra phoning kana hut ASDC pen Central Sarkarang bong Lamdon kachetok MOU prabjin pen pachunangji. Dipu Government College long kachare Somara Harman inghoi pabat nangji. Prabjin pen Karbiang long angkang kedoan ME School High School provincialized nangji. Napender depin pen India kachare lo long ketok ang Article 244A pachun nangji pu pen pini kachesong pon pado. Hini litumhan nang pipidet pen itu makisung ke nikan poke ke cirunga lo itu makhege itu dong het nagalan unta. Kedamtang 1995 aningkan hut ASDC pen MOU chetoksi Karbiang long Autonomous Council along sonthom kep saikam manlo. Bangso sonthom kep saikam longlo puchot lang. Bonta pleng limli lang pusi ASDC Youth Front Maipu Premson Bay pen perang ke thengno ninje. Kenai bangke itu chini nai ASDC Youth mau cetok do April 1 1995. Laso puthak pen itu 30 departments itu long nahi. Departments long lo bukan colang but still not transferred completely because we need the governor's approval. Lasi ini bangke education especially education pen itu lah 6 demand charter do education puthak lata ni han ko pen ke mau puthak full implementation pinangi mau puthak asabo milian han tu pola puthak la pen ke la autonomous set article 244 la bangso katiman bangla ke perennially abdi kaike de tum dulu lalu asila somthum puthak la asi education ma puthak long bangke mili thanji bangke ini tum kadu bere chini mau 1985 ani kang itum chitok lo la so ka chitok ateng pen itum hala annexure 1 7A long primary education up to higher secondary level wala da tok do ini tum lalu pulote non tet teacher kilong li hala ka preg la hala mo ni jepo lasi higher secondary level ala bolte we can have our own we can make our own laws alulu se semaru no bolte itum abord menang islamun lo abord menang islamun lo bolte ini tum gange lada bang syllabus se menang islam ko lasi syllabus simple abord semaru no bolte teachers appointment pike kere conduct ke simple lo lasi litum tet ka menang pen sidak ka beng untuk mas council pasi itu nada conduct nang pasi itu hagi dan ngi Bangso mai long ASDC Youth Front Maipu Premson Bay Kongchun Bang Rajiv Togbi ASDC TDP Maipu Chandrakanta Terang Penchenglo ASDC aphan ki kroyara ratum chetong don. News report Karbiang Long Live.